Kumurikira mangana rengeta magendero mo musibe godi nyako Cosmas Asimundio yage nigwana atabira nabegete mirubiri sene likunyara kwaneke bunankora robo koribo yogochia saba menyi be godi ya nyako lisukuli rogo kwana maiga yogotara agoikase kenyoro kya nyanguru ke kutoka jinse mochia gomba se wodi ya nyako igate abuna amache nabo igone bintu binde amonechi bara ngati yali yagochukumurikira some buno mulikito dipona sanya agotomanya. Nditukulia lero umwe msiebe wodi ya Nyakoe Cosmas Oyagi niga igora bene ebitacho bya mache ebya rosiri ase binyuru aho imiye wodi ya Nyakoe kati yabo ne kinyuru kya Nyanguru Nyoero amona Gionchomba lero na chiro bishali oja kwegoleke tatena rosi ga igari amasabo water spring abantu bekenyoleke banyora amache ya gusabwa abantu ku Nyakoe SH asabu wekenyoro kya Nyanguru kyombeta na wanyango chikyoge mwina ekirenga kyobo chanu amono kurenda amagima y'abantu kurwasa marwire aho na kyo begete busyo elyo kogendereria egesaku na nyorte bakubucha inse nechimagi ekageranga mwanga ngo barosira ndeketacha nonya fandi chito nchira kora nchiracha ngo saba abantu banyanguru atla chike ereketaje kira kinyoro kya Nyanguru banywa macha ya ngora nande banyalenda macha na maya nande na manga ko abamenyi be wodi ywe nigo bagokero murubiri ywe asebate banga nigo bachandikire asekero egetambe ambi nande tiko monaga ndabe ko be kororo usega asukwa ko rengiya orocho rwatu sumwira matuka mange sana rwati yen tonda como chinga como chingu na como pero ya jindiga mona so terasireta ndo achande kama nsala ndo abate mate ndo abate kato nse kwa kavutire tware ko tachanse eharo to ko tacha oetera chituma echipa ebwe nsoke rosiri ana go kiro yayi atero firo rero nubwa abantu bakiko ko bitara yi chinga kichecho nigegora kibara echo cyachandira abamenyi bensemeywe asegeka kya matuka matambe asaerera amagenderero gusemiro birimi yabwate yo guchikokorera abamenyi bensemeyu ye wodi ya Nyakoe nganyora kipara isano ngachira abantu baito karosira abantu baita sabagweta ngatage dikipara dirigitanya kore mukubense yagachagete karime pare gurunya kobali akwandalia ndubi yani gurulia ndubi akwandanya kobali karime pare nde gurukie ore kugenda gomba ngalime parende korukyoge kogenda siara ngalime parende korugeteri kogenda getonto korugeteri kyoge getonto ngalime parende korubogeka yanyabengeya wabene bogetawo gati yabaria bagokereta magenderero y'ekibara asensemeywe nigo baboria okurigererwa gwestima asensemeywe elyo koreta obwasie kwogo kya sebinyoro ongesa mugambye segase analika gukora magania abananchi batagete ndoje ngaikeranire omogoko mone tukure ngambia mono nande ogenderera iko mambie ndeto nyayo burabu buri mutu ende no mogoke sengenje pale ase miake menge njanya korosiwa tuabere twebire tulege suntaime gajengo borabu bwachire kone borabu bomonande tutagete mochimi wacho tokora mbolinga chitaya ntubwati estima ya tuborire kenyoro igonga mochimi wasegase wakora nengia ande kokoira na ande mbara koromo pango abantu baito banyore estima koripoteria egetasene kya Ndizi TV kurwase wodi ya Nyakoe egotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii eletalia Nendi Pon Asanya.